Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aziyar tarík óiye de 16 tarík, 2 mac, 2026. Islami mac óiye de Shabanul Muazzam. Beci borkot ola mac. Alhamdulillah, aziyar taríkor mazé añárar jonab Hafez Maulana Dildar Husen sáfor torfóttun ar Ruáingga Fonnar ziba cíka cíkir iskulor torfóttun ek lombóror kaida, Ruáingga kaida ziba asé, íba foráiyore 30 sóuwa ulamaye keram ólore, macáf ólore, macáfe beci juddo jehéd gorí, mehénnot gorí, kucíc gorí, din raiti gúm no zai besara, beci hoctho gorí nizor koumor zuban buli hoiyore, 30 sóuwa báiyore, Ruáingga Fonnar ek lombóror kaida íba forái. Báiyain 30 sóuwa báiyain dóre aziya añárar Hafez Maulana Dildar Husen sáfor torfóttun 3600 báiyore sartifiket diya zar. Ar sartifiket de engori de diya, ítara kaida íbare lekí fori bála gorí zane de étolla cót cót mak loi fas óiye de héngori 30 sóuwa báiyore añárar Hafez Maulana Dildar Husen sáfor torfóttun sartifiket diya zar. Yar baade ek hotá hotá añí somosto zedún añárar Ruáingga musolman asé, maa boin asé, baf báiyain asé, ítarare ekkán rikuwes aros goijjum de. E fonná íba nizor báca buli hoi, nize yó cíkibálla, nize yó yiánor uore, yiánor mazé mehénnot goríbálla, yiánor mazé kamiyab óibálla, nizor báca cíki loibálla, zanibálla beggúne kucíc goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.